Teungku, na jak beuet 2 buleuen keudeh u Mudi Mesra, Teungku. Teungku, Teungku lakée poh jih. Teungku, aneuk lôn, Teungku, lôn hana ideungoe lé. Ayah hana ideungoe lé. Ayah hana ideungoe lé. Ayah jih hana ideungoe lôn. Lôn hana kudeungoe ayah. Apa jih Teungku kiban cara aneuk lôn, Teungku, kupeugah haba, Teungku, baroesa kupeugah haba ngon jih, lôn ilakée poh. Ya Allah! Aneuk lôn mé idong bak dayah, ya Allah. Amin, ilôn. Rumoh lôn likot. Ya Allah! Aneuk lôn mé idong bak dayah, ya Allah! Pipi kurang. Nyang ban takalon keunoe. Maka ilôn takalon keudeh. Uma ideh saban cit. Ai nyoe. Teungku Pili watée neupeubuet nyang peureute-peureute nyan na susah neuh. Na meutat-tat neuh. Acin kalon nyan peureute nyang meunoe dua. Nyan ilôn yakin na nyang teungeut lom. Nyan teungoh geuseumeubeuet di Teungku Pili. Göt that abah geupi. Tapi bereh. Ai, mak, oh neuh, Kak Lama, Kak Saudah deungoe keunoe. Nyan ideuneuk eunteuk pakat ngon-ngon lom. Acin kalon, nyang gohlom-gohlom jak beuet cin kalon. Ka keunong bajée seuragam. Bila peureulée Pili sithon saboh peugah bajée seuragam. Ka hana geujak beuet lé, na tinggai meubajée. Nyan bila peureulée kupili, sigohlom Ramadhan teuk nak seumangat. Cok moto BE meudua boh, teugantung padum droe anggota pengajian, jak ba u laôt keudeh. Ha, mita watée raya umbak bacut. Ha, peuhanyét ju keudeh ju. Nyan meunan nak seumangat tanyoe Teungku. Geutanyoe bak-bak pengajian nyoe beuna seumangat. Nyan lôn yakin Teungku bunoe bak hadiah nyan ija krong. Udeukui lôn ija krong. Paleng tiga ka ija ndong, ija krong nyan. Tapi ngon seumangat nyan luar biasa. Bunoe ureueng inong dari phon di ateueh, masya Allah, makanan. Nyan tok, meunyoe ureueng agam acara hana, meunan meupajoh buta. Meuseu ureueng agam acara bunoe, hana sapeue. Kan nyang lucu di ureueng agam, teu'i meunan. Kayak kamu kaki. Buat sehat kai tu. Meunoe kupili. Meunyoe bak lôn neupeubuet ureueng inong salah. Nyan kalon, kau salah droe malam. Pakon salah neupeubuet ureueng inong? Adak hebat that neupeubuet ureueng inong, han ék jak ubah ureueng agam di ureueng inong. Han ék. Nyan ureueng agam meunyoe ureueng inong ka geujak beuet teungku, ureueng agam jitamah ulo-ulo. Nyan watée geuwoe geukheun ureueng inong, "Bang, seumayang, bèk tuwoe seumayang." Ureueng inong mangka jak beuet ka meunan ka sok bacut lah. "Bang, bèk tuwoe seumayang." Oh, kurang, ka cici, ka. Nah, ureueng agam gagah akai geuh. Cici, geupeugah. Nyan ban saboh geujak pugoe, geujak pugoe lakoe, "As-salatu khairum minan naum." Lakoe deungoe. Jak pugoe peurumoh beutôi na jak gua gubili. Abang. Abang. Seumoh, Bang. Abang. Geupeugah lé Teungku Pili, nyang na seumayang suboh, lagèe bui. Nyan gak peugah bak lakoe. Geubeudôh lakoe. Lewat deh. Habéh. Ka deh wék-wék jum tipat lôn-lôn nyan ka. Aduh deh. Wék-wék ka. Duh deh. Kaya beudah na wék-wék. Tapi meunyoe ureueng agam, nyang paih cit ureueng agam. Meunyoe ureueng agam na keukuatan, keukuatan geupeugah keu ureueng inong. Maka geutanyoe agam nyang ka ureueng inong ka geutem jak beuet. Geutanyoe ureueng agam ureueng inong ka geutem peusaho droe bak rumoh beuet. Ka geutem jak meurunoe amal-amal ibadah nyang ubit-ubit. Ka geutem meurunoe ibadah-ibadah fardhu ain nyang ka leupah keudroe. Maka tanyoe agam tinggai tapi seumangat ureuëng inong, kemudian tajak beuet droe. Bék sampai ureuëng inong ka geutem jak beuet, geutanyoe agam tatem jak beuet, nyan nyang paléng. Jamaah. Peue peutimang duek warong kupi 24 jeuem? 24 jeuem duek warong kupi. Trok u rumoh, kupi mantong ureuëng inong peugöt. Keucuali ka taduek warong kupi 24 jeuem. Trok u rumoh, takheun bak peurumoh lôn hana payah peugöt kupi kah di acara droe. Yuk uroe duek warong kupi. Maka ureuëng agam ayo, bismillah. Malam na beuet, uroe na beuet, ngon iéleumé tanyoe akan mudah, ngon iéleumé tanyoe akan teurarah, ngon iéleumé tanyoe akan mangat taudeb lam donya nyoe. Pakon? Karena geubri iéleumé di Allah Subhanahu Wa Taala. Aneuk muda nyang di luwa deungoe meunoe. Aneuk muda, ikah pih jak beuet. Aneuk muda jak beuet. Bék gadoh peutimang Honda hana keuneupot nyan ikah hana mampu pih. Aneuk muda, bék gadoh peutimang HP nyan hana mampu pih kah. Foto keunoe, foto keudeh. Ganteng that keuh pih. Jak beuet. Bék rukok bak babah hana putôh-putôh, iéleumé ka teupeu droe geutan. Nyan meunyoe peugah haba bak telepon nyan, masya Allah. Andé, jika teungoh taklek keudroe. Seumayang, Al-Fatihah harôh kakheun. Aneuk muda nyang na i luwa, nyoe aneuk kalon di antara aneuk muda nyoe. Jak beuet. Aneuk muda, adék-adék lôn, nyang raya-raya bu, nyang raya-raya ôk, nyang raya-raya embong, jak beuet. Hana peue tapeutimang. Neu, neugara tanyoe, nanggroe tanyoe, meunyoe tanyoe hana tem jak beuet, hana tabela agama, hana tem cinta keu agama, cit kalon. Lakée meu'ah, Pak. Teungoh su-su bang hana lé. Na beungéh teuh, hana beungéh teuh lé, pakon cinta keu agama ka kureueng. Tapi meunyoe tatem jak beuet, tatem meurunoe iéleumé agama, tatem patéh keupada Allah, tatem patéh keupada Rasulullah, tatem ikot keupada Allah, tatem ikot syariat Allah, meunyoe ikheun keu agama tanyoe, beungéh. Nyoe hana beungéh, pakon hana beungéh, iman tan lé. Ilôn jameun nyoe, watée na ureuëng peurumoh lôn beungéh. Pakon cinta. Jinoe, ka kureueng. Geutanyoe meunan, makin cinta keu sidroe ureuëng, contoh ikah watée-watée ka mé cewek, meunyoe na cewek. Dia kalon, ieu cewek kah cewek laén. Udeb. Kalon-kalon keunoe. Cok lôn. Watée ka putôh, na galak lom. Meunan kheueh ngon agama nyoe. Meunyoe tanyoe tatu'oh agama, taturi agama, akan cinta pada agama. Maka aneuk muda jak beuet. Ikah pih inong-inong, jak beuet. Tapi gatai hana mampu hidup. Nyan inong. Hana mampu pih. IG saboh sapo, Facebook saboh sapo, WA saboh sapo, Twitter saboh sapo, TikTok saboh sapo. Beuet dah. Aku goyang-goyang dah. 24 jeuem dah lagée nyan. Nyang kapah ban saboh rumoh na jak beuet, peugah TikTok na mak, na ayah, na abang-abang, na meuludum. Keluarga TikTok. Ayolah, bismillah. Jadi gampông nyoe meunyoe peureulée göt, jak beuet. Nyang keunan sebagai pembukaan sagai, maka diberi dulu. Ka tamulai dakwah. Ka tamulai. Duek beugöt. Aneuk miet duek beugöt, tapi hadiah dia. Nyoe bak hadiah ka. Nyoe keuneuk bi keu Kak Nah, Kak Nah, Kak Saudah. Kah na bibi. Kemah, dah Kak Saudah beuna kemah. Oh, kemah, Kak. Kak nyang paleng mangat kheun Kak Saudah. Memang ureueng jameun keu meunan-meunan nan, lagèe nan lôn, meugampông-gampông cit Junaidi, Zulkifli, gampông-gampông nan. Aneuk jaweueb nyoe nan eu bak Facebook. Azkia Ramadhani Siska. Tatanyong arti peue hom. Ayah kah ngon Bangla, Ismail, Idris, Yakub, macam-macam lah. Inoe peureulèe. Kah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe mi bacut-bacut ni. Tajak bacut-bacut. Bismillah. Man, ka ujeuen kah? Ka na peue? Ka. Ka peunoh beungoh ka ujeuen. Bacut-bacut ni. Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peureulèe tarayakan. Pakon lôn peugah peureulée tarayakan lakée meuáh. Geutanyoe terkadang fokus kepada mulod, ubé-ubé raya tapeugét mulod, na salah? Hana. Karena tapeugét mulod, tujuan tapeugét mulod untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bentuk kebahagiaan tanyoe, bentuk kegembiraan tanyoe ateueh lahé Nabi Muhammad ka geurubah peradaban Islam, geurubah pandangan udeb manusia dari menyembah berhala kepada menyembah Allah, dari menyembah patung kepada menyembah Tuhan Yang Maha Kuasa, maka tapeugét mulod. Tapi terkadang di geutanyoe tuwoe, bék ilée tapeugah mulod, bék ilée tapeugah Isra Mi'raj, ban-bandum hari besar keagamaan wajéb tarayakan. Pakon? Supaya nyan ghirah keagamaan, syiar agama tanyoe muncul. Pakon tapeurayeuk Isra Mi'raj, Teungku? Isra Mi'raj nyoe saboh keugiatan nyang cukup rayeuk. Karena keugiatan rayeuk nyoe dipandangi keupada iman, bukan keupada akai. Ureuëng meunyoe ikalon Isra Mi'raj ngon akai han ipatéh. Jinoe cit neupeugah dék bak lôn, ék mungken tapatéh sidroe hamba biasa beunama Nabi Muhammad, manusia lagée tanyoe cit nyang punya keuleubihan geubri keurasulan lé Allah, berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke Sidratul Muntaha, geulewat tujoh lapéh langét, meurumpok ngon Allah di Sidratul Muntaha, geucok peurintah seumayang, geutreun, beungoh nyan ka na lom di kota Meukah. Ék mungken seucara akai? Secara akal tidak mungkin, tapi bicara kepada Isra Mi'raj, bicara kepada iman. Maka lôn yakin, 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, meunyoe uroe nyoe ka deuh Teungku di luwa Aceh, ureuëng han ipatéh lé kepada Isra Mi'raj. Negara yang semakin liberal, yang tidak yakin dengan agama, han ipatéh ngon cerita-cerita agama lé. Mereka tidak yakin lagi dengan Isra Mi'raj karena dianggap Isra Mi'raj asatirul awwalin, dongeng-dongeng belaka daripada ureuëng-ureuëng jameun. Maka Isra nyoe penting. Kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi Muhammad geujak keudroe, diperjalankan asra. Asra adalah Allah yang memperjalankan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di geutanyoe Isra Mi'raj tapeugét kon berarti keu seumayang mantong, tapi untuk tapeugah bak gob bahwa Nabi Muhammad, Allah adalah hebat, Allah adalah maha segala, sanggup melakukan apapun yang tidak sanggup dilakukan oleh manusia. Mak, na ureuëng tanyong bak lôn meunoe, Mak. Teungku, pakon Nabi geu-Isra Mi'raj lé Allah? Na dua boh alasan. Alasan nyang phon kayém tadeungoe-deungoe bak dakwah meunoe geupeugah. Nyang peurtama, karena langét imeungadu bak Allah. Ya Allah, mangat that bumoe, ya Allah. Pakon mangat bumoe? Bumoe, ya Allah, jih mangat na Nabi Muhammad. Manusia nyang cukup agung, manusia nyang cukup mulia. Bahkan hana mulia, hana lat batat kayée batée, hana sapeue di donya nyoe, keucuali na Nabi Muhammad. Hana adé, ya Allah. Kamoe peureulée beutrok Nabi Muhammad bak kamoe u langét keunoe, ya Allah. Nyan saboh alasan. Tapi na alasan nyang keudua pakon Allah geupeugét Isra Mi'raj. Ternyata alasan nyang keudua Allah geupeugét Isra Mi'raj adalah untuk mengobati rasa sedih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena waktu yang berdekatan Nabi ditinggalkan oleh orang-orang yang sangat dicintainya, termasuk Khadijah dan termasuk pamannya Abdul Muttalib, kakeknya Abdul Muttalib, maka Nabi berada di tahun kesedihan. Karena sedih Nabi, geupakat jak meu'en di Allah, meurumpok ngon Allah u langét, nyan ban sedih Nabi. Beda ngon sedih kah? Paléng ujong blang bireuen. Aduh. Ternyata geutanyoe Teungku meunyoe sedih, Teungku peureulée ubat seunang. Nyan cit kalon. Watée tanyoe sedih ubat seunang, maka lôn peugah masalah sakét bunoe Teungku. Sakét nyang keudua geutarek nafsu makan. Maka lakée meuáh Teungku. Geutanyoe watée tajak bak ureuëng sakét peuseunang, karena ureuëng sakét sedang sedih. Kiban cara jak bak ureuëng sakét ngieng keunoe. Cara-cara jak bak ureuëng sakét nyang yak-yak beuet ngieng keunoe. Geutanyoe nyang phon watée tajak bak ureuëng sakét bék peugah-peugah peunyakét. Nyang han pih peugah-peugah peunyakét. Geutanyoe cit ka meunan, tajak bak ureuëng mupok tu. Na aneuk gampông hinoe nan jih Idola, imé Honda jukut tiga bak simpang lhée nyan mupok tu. Tanyoe lakée meuáh nyan na lôn tuduh sama ni. Idola lôn tuduh gampông nyoe. Meunoe kesamaan mantong, penyebutan teuh ka bék beungéh. Oi peugah kée Idola nyang kée. Padahai Idola nan jih Abdullah nan jih. Hei Idola. Jadi meunoe. Tajak bak ureuëng sakét, ureuëng mupok, sab taduek tu. Ngieng keunoe. Keubiasaan tanyoe, teungoh ubah. Seudeh ureuëng seudeh peuseunang. Nyan mata jak bak ureuëng sakét mupok. Ya, meuneukheun. Katanya pun, "Pakon mupok?" Kiban aki? Patah. Ha, kheun patah. Nyai tanyoe na cerita lom Teungku. Peugah lom masalah patah gob. Nyang keu nyan cit. Saban cit lagée beuladeh gampông lôn baroesa. Na aneuk muda cit, 40 tahun tiga-tiga, mupok patah cit, inoe ka meuninggai. Ikeue ureuëng mupok teungoh patah ka meuninggai dah peugah. Nyan meunyoe jeuet ikeue lam batée jih ka pap ma keudeh. Nyoe jih nyang meuninggai, kèe-kèe di preh meuninggai na nyoe. Ladôm meunoe Teungku, geutanyoe jinoe keu na ureuëng meunyoe sakét, sakét stroke. Gula, stroke. Meunyoe sakét gula cukup parah-parah Teungku, jika ikoh aki-aki, lakée meuáh. Ada gula kering, ada gula basah, ada gula Jawa, ada gula pasir. Jih le-le lah gula-gula. Pokok jih tanyoe peusapat-peusapat gula. Ureuëng inong nyang ka tuha-tuha bacut, tapi ka tuha-tuha mantong. Penyakit-penyakit gula. Ladôm-ladôm muda-muda lagée-lagée lôn ka keunong gula. Auh badan. Meunyoe gula-gula, gula-gula bui keu. Meunyoe gula-gula thon, auh badan. Taduek meunoe. Tanda-tanda sakét gula. Dipeugah-peugah haba nyoe. Cuba. Gula, gula. Mimi nyang na lakoe keunong gula, hana payah bloe lé sakang. Watée peugah-peugah itée, culok jaroe gobnyan mantong keunan, insya Allah. Insya Allah masin. Jadi meunan. Keunan ureuëng keunong stroke, di ureuëng keunong stroke keunoe ka geuéh. Tanyoe tajak keunan, tapeumaté gob lom. Pat tajak keunan lagée. Assalamualaikum. Salam. Sakét. Tanyong bak peurumoh, lakoe nyang sakét. Sakét abang. Stroke. 2 minggu nyoe, nyoe hana peugrak lé, nyoe hana lé, siteungoh nyoe hana lé. Oh iya, tinggai siteungoh nyoe, siteungoh nyoe. Geupeugah bak peurumoh, peurumoh sira cerita, sira seunang, khém lom. Aléh pakon geukhém, meudeh watée geucerita lakoe stroke seudeh. Ka 2 minggu nyoe, ka meunan, nyoe kon. Nyoe ka 2 minggu nyoe hana lé. Aléh seunang lakoe keunong stroke tu. Kan, katanya lom, sakét stroke. Oh, stroke, ya. Nyang keu nyan. Aban cit. Pak lôn meunan cit teuma. Stroke cit. 3 minggu ka meuninggai. Itanyoe nyan, itanyoe hana taobati keusedihan gob ngon keuseunangan. Neu tajak bak ureuëng sakét. Watée tajak bak ureuëng sakét, contoh singoh kupili, meunyoe na jamaah nyang sakét, na sahabat-sahabat ngon pelajar, nyang peue pelajar, tolabah, hai kheun. Nyang tolabah nyang binoe, meunyoe nyang tuha bunoe, tolabah, meunan, meunan, meunan biasa. Meunyoe nyang tolabah, nyang ubeut-ubeut, ya. Nyang ubeut-ubeut, tolabah, ya, re, re, ya. Buraya tu bacut. Hai, petik ka sodah. Jadi, meunan. Astagfirullah, lakée meu'ah. Ilôn na chemistry nyang ka sodah nyang. Hai, ya Allah. Hai! Neu cara jak bak ureuëng sakét. Assalamualaikum. Na jamaah salah sidroe sakét. Geukheun lé Teungku Pili. Hai, itanyoe ateueh tajak keudeh habéh beuet tajak bak rumoh Kak Pulan beuh, kareuna gobnyan ka sakét ka 2 goe minggu hana geujak bak tanyoe, kareuna gobnyan teungoh kureueng mangat badan. Ha, kheun jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duek ju ramé-ramé. Nyan muka bék meusaboh pih nyang meuubah. Muka teutap seunyum. Bék kadang-kadang hana tapeugah haba sapeue. Watée taeu luka gob nyang ka gula, nyang ka ikoh nyan. Muka-muka meuubah ju, cukéh ngon-ngon. Na peugah meunan lom, nyan gob-gob sakét jih. Kiban cit cara Teungku? Khém. Hai Kak, ya Allah, karab puléh lagée bucik peugah brat that sakét droeneuh. Hai nyoe sakét ku, hana wajah-wajah ka mubah droeneuh. Nyoe karab puléh, nyoe minggu keue ka jeuet jak beuet lom. Nyan meunan cara tapeugah bak gob. Igob seumangat, lam até gob, peue beutôi. Lam até ureuëng sakét, peue beutôi? Peue beutôi? Watée ka abéh geuwoe ureuëng, geutanyong bak peurumoh, bak lakoe, peue beutôi? Pane na, cit karab maté kan, peugah lé awak nyan sagai bunoe. Rupa jih lakoe nyang peumaté lom. Ka, mak, tajak bak ureuëng sakét, taba doa. Nyang paleng gét meudoa bak ureuëng sakét soe? Ureuëng sakét peue ureuëng puléh? Aci jaweueb. Salah, nyan neukalon, meunyoe ka neujak beuet bék lé meunan. Nyoe ban tajak bak ureuëng sakét, takheun bak ureuëng sakét, "Hai ureuëng sakét, meudoá keu kamoe beuh." Yue meudoá keu ureuëng puléh. Pakon tayue meudoá bak ureuëng sakét? Karena doa ureuëng sakét mustajabah. Meunyoe tajak bak ureuëng hana beuet, ban takheun, "Hai, meudoá keu kamoe, hai kée sakét, kon kah sakét, kamoe keu kée kamoe doá beuh." Pakon geupeugah meunan? Karena hana geujak beuet. Padahai nyang teungoh geuteurimong doa di Allah adalah ureuëng sakét. Maka ureuëng sakét leubeh afdal meudoá keupada ureuëng puléh. Teumasok mustajabah doa di bulan Jumat. Ureuëng sakét meudoá keupada geutanyoe, nyan mustajabah doa, saban lagée doa aneuëk keu mak atawa lagée doa mak keu aneuëk. Nyan mustajabah. Jadi, meunyoe lôn peugah soe-soe nyang mustajabah doa, deungoe keunoe. Doa nyang mustajabah, nyang phon, doa ureuëng syiek keu aneuëk. Maka mak-mak nyang ka jak beuet keu aneuëk bék kheun-kheun meurangkapeue mak beuh. Mak keu aneuëk bék kheun-kheun asée beuh. Mak keu aneuëk bék kheun-kheun bui beuh. Mi nyang mantong peugah. Geutanyoe kadang-kadang watée beungéh keu aneuëk lagée bui, lagée asée, mak, meunyoe teuk, astagfirullahaladzim. Bui peukeujot mi jih. Mak, ngieng keunoe mak. Watée takheun asée keu aneuëk mak, paih lewat malaikat, paih masa mustajabah doa. Maka geutanyoe mak, bék sungkan-sungkan watée na ureuëng lheueng amin, takheun amin. Peulom nyoe jamaah cukup ramé teungku. Geutanyoe kadang-kadang teungku bak meuseujid teungku lakée meuáh teungku, ureuëng agam jak u meuseujid na meunoe jaroe. Igob di dalam teungku lam meuseujid teungku, teungku imum, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Igob nyan teungku, ya, ya. HP. Padahai teungku geupeugah lé Nabi, apabila tanyoe seudang lam jamaah, doa 40 droe ureuëng ka doa i wali. 40 droe ureuëng tameusapat teungku, takheun amin teungku. Nyan amin geutanyoe 40 droe ureuëng lagée doa sidroe wali Allah Subhanahu wa Taala, geuijabah di Allah Subhanahu wa Taala. Maka enteuk apabila na lôn, lôn meudoa, lôn peugah meuteumeunoe supaya tanyoe jeuet keu asoe syeuruga meunan, bék tuwö, amin. Pakon? Karena mungkin ngon doa nyan teungku geuteurimong ibadah tanyoe di Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeugah teungku meunoe di para ulama teungku, geutanyoe bék tapeuremeh-peuremeh teungku amalan-amalan kecil. Geutanyoe kayém meunan teungku. Tapike nyang tamong syeuruga teungku nyang bangun saboh meuseujid sidroe. Tapike nyang tamong syeuruga teungku nyang sie leumo saboh sidroe teungku. Hana taniet na keupada ureuëng jok 1000 péng u meuseujid teungku. Padahai teungku geupeugah di para ulama, engkau jangan pernah meremehkan amalan-amalan ubit, amalan-amalan kecil. Mungkin dengan amalan tersebut akan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dan geutanyoe teungku bék tapeuremeh keupada dosa-dosa kecil. Mungkin sebab-sebab dosa-dosa kecil nyan akan mendatangkan laknat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Peuleuheun. Ka teungku. Doa mak keu aneuëk mustajabah mak. Ulah ureuëng inong. Oh neuh. Kak Ni. Kak Ni. Na Kak Ni lam kawan tu deh. Kak Ti. Kak Nu. Mak doa keu aneuëk. Bila peureulée klik mak. Malam-malam doa keu aneuëk. Teungku, aneuëk lôn teungku malam hana iwoe lé. Teungku, aneuëk lôn teungku cit seumayang hana lé. Teungku, na jak beuet 2 buleuen keudeh u Mudi Mesra, Teungku. Teungku, Teungku lakée poh jih. Teungku, aneuëk lôn, Teungku, lôn hana ideungoe lé. Ayah hana ideungoe lé. Ayah hana ideungoe lé. Ayah jih hana ideungoe lôn. Lôn hana kudeungoe ayah. Apa jih Teungku kiban cara aneuëk lôn, Teungku. Kupeugah haba, Teungku, baroesa kupeugah haba ngon jih lôn, lôn ilakée poh. Hana kudoa peugah haba lé lôn ngon jih, Teungku. Sakét até. Meunyoe jih Teungku kan, nyan memang mantong ubit. Na ureuëng syiek nyang ka tingkat nyan. Dan lôn kalon jinoe Teungku ramé ureuëng syiek nyang tingkat nyan ka aneuk. Nyoe. Hang teuh peugöt keu aneuk, nyan, nyan model aneuk. Peukupoh keudeh Teungku. Peukutak keudeh Teungku. Peukutek-tek keudeh Teungku. Na nyang pakat tek-tek aneuk Teungku. Nyan Teungku. Mak, doa bak droeneuh tinggai, mak. Ad-du'a silahul mu'minin. Kekuatan orang Islam yang paling kuat ada pada doa. Itanyoe na aneuk brok that-that, mungken ka meusabe ka meunoe, tingkat meunoe ka ijak, mak. Tingkat imeusabe, mak, tingkat ka ikhém-khém keudroe. Tingkat ka ipeugah haba ngon tembok, mak. Tapi bék putôh asa, seulama jih mantong udeb, droen mantong udeb, nyan mak malam. Klik bak Allah. Beuneupatéh mustajabah. Ilôn kali. Ya, mak. Na lôn peugah-peugah bak dakwah lôn, meunyoe ka aneuk luar biasa, mak. Aneuk lôn jinoe nyang paleng rayeuk glah 2 SMA bak dayah di Banda Aceh. Glah 3 SMP lakée minah, itelepon lôn, "Ayah, lôn nak minah sikula, Yah, bak dayah, Yah, punya di mana, Yah, Yah?" "Pakon adik, Yah, jak lé?" "Oh." Oh, iya, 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 iya. Oh, boleh, boleh, boleh. Baju pun kami-kami nulung ya, ya. Hai, neuk kan meunan. Ah, meunoe mantong teuk. Ah, buleuen ukeue dak peugah haba. Nyoe ayah ngon mak jak umrah. Jak tu umrah mak lôn ngon bunda. Lôn kheun bak peurumoh lôn, "Sayang." Kah peugah gaya gob peugah haba hana keuluwa. "Sayang," lôn kheun bak bunda lôn, peurumoh lôn, "Itanyoe nyoe tajak umrah. Lôn nyang lôn teupeue-teupeue lam kitab geupeugah-peugah di Nabi, geupeugah-peugah di Allah, doa ureuëng syiek keu aneuk mustajabah, aci tatéh sigoe." Kiban cara tatéh, ayah? Enteuk watée trok keudeh u Meukah, watée trok u Tanoh Suci, watée meurumpok bak teumpat-teumpat mustajabah doa, trok tameudoa keu aneuk geutanyoe, aneuk tanyoe beu-ék idong bak dayah. Kon masalah batat, beu-ék idong bak dayah. Bismillah, kamoe praktek. Ék kapai teungku dari Medan. Watée trok keudeh teungku di Madinah, watée treun kapai, treun, lôn ikeue jih ikeue, jih mat bajée lôn. Rab putôh. Lôn sujud syukur, karena lôn anggab tanoh kota Madinah nyan tanoh nyang cukup berjasa, Haramain, dua tanoh nyang cukup diharamkan oleh Allah, nyang cukup mulia, Meukah dan Madinah. Lôn sujud syukur pulông kheun bak Allah, "Ya Allah, lôn, ya Allah, teurimong geunaséh ka neupeutrok bak tanoh Nabi, ya Allah. Lôn ka lôn gilho tanoh Nabi, ya Allah. Ka lôn com tanoh Nabi, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Nyang keudua lôn lakée, ya Allah, aneuk lôn beu-ék idong bak dayah beureukat tanoh Nabi nyoe, ya Allah." Doa. Peurumoh lôn likot pih meunan, "Ya Allah." Hai ureueng inong biasa. Lôn alhamdulillah. Makasih, ya Allah. Aneuk lôn beu-ék idong bak dayah. Rab ambu. 4 uroe di kota Madinah, beurangkat u kota Meukah. Watée di kota Meukah, alhamdulillah, watée peubuet tawaf rukun, han meurumpok mat Ka'bah, ramé that ureueng, malam kamoe teungoh hék that. Tapi 2 uroe keumudian kamoe tawaf keumbali. Lôn kheun bak peurumoh lôn, "Bunda, mat bajée ayah, tarék, bék sampai putôh, eh? Ikot lôn. Tatawaf sama-sama, beumeurumpok mat Ka'bah mulia, meudoa keu sinyak tanyoe, beuh. Gét, bang." Oke. Bacut-bacut, Mi. Bacut-bacut. Lingkaran phon jiôh mantong, Mi. Paih lingkaran keunam, Teungku, meurumpok mat Ka'bah mulia. Ubé raya lôn kheun, "Ya Allah. Ya Allah! Aneuk lôn beu-ék idong bak dayah, ya Allah! Bék lakée teubiet, ya Allah!" Ubé raya. Man Teungku Tuhan hana geudeungoe, raya that meusu, kon, keuneuk peujeulaih sagai Teungku. Igoe kala di lôn nyoe raya. Hana kuturi awak nyan dum. Hideh ku gawak Teungku, maka jih lôn meunoe Teungku. Oh, neumak. Itanyoe meunyoe tajak keudeh beuikhlaih até, mak. Ilôn na lôn tanyong Teungku bak Abu Manan. Bak Abu Manan di Blang Jurong ni, kamoe jak rombongan Abu Manan. Meunoe lôn tanyong, "Abu, harus tamat Hajarul Aswad?" "Hana, meunyoe na keuseumpatan mat, tamat Hajarul Aswad." "Abu, Tamat Ka'bah. Hana, meunyoe na keuseumpatan mat-mat. Man kiban Abu ureueng nyoe mat-mat Ka'bah, mat-mat Hajarul Aswad, jiteupot ureueng-ureueng, icok ureueng, ipinah ureueng-ureueng keudeh, tamat jak mat droe. Hana payah meunan. Geutanyoe ka tadong mantong ikeue Ka'bah, tadong mantong ikeue Hajarul Aswad, meunyoe niet teuka gleh lagèe tamat Hajarul Aswad. Awak-awak nyan keu ngeri mak ubit raya ulôn. Boh, sapai mantong mak ubit raya. Awak-awak Arab kan. Boh fai. Boh sapai awak nyan. Ubé boh fai nyoe. Nyan bai pinah ureueng mak. Geutanyoe binoe. Meusumpét inan mak. Ya Allah! Aneuk lôn mé idong bak dayah, ya Allah. Amin, ilôn. Rumoh lôn likot. Ya Allah! Aneuk lôn mé idong bak dayah, ya Allah! Ikuti surah. Nyang peureulèe peugah mak, doa mak, doa ayah keu aneuk. Apa yang terjadi? Bismillah, kamoe woe keunoe mak. Trok 'et Medan, itelepon di sinyak. Ayah, mak, lôn hana jadeh lôn teubiet bak dayah, lôn sambong lom sampai selesai bak dayah. Doa langsung mustajabah. Nyoe bèk putus asa keu aneuk mak, mustajabah doa. Apa? Bèk putus asa. Na batat-batat aneuk kan? Batat aneuk Tuhan. Kok brat-brat batat aneuk. Tapi watèe kupeugah bak ayah, kupeugah dayah jih hana peue-peue. Geukheun dayah jih lagèe lôn. Bak jih ayah ikon batat jameun. Pakon aneuk batat mak? Pakon? Na aneuk batat, nyoe bak lôn hana aneuk batat. Gohlom meurumpok teumpat mantong, gohlom meurumpok ngon paih ngon ureueng untuk tabina aneuk manyak. Insya Allah. Adik-adik lôn, adik-adik lôn nyang di luwa bèk peusakét até mak neuh. Adik-adik lôn nyang agam-agam, nyang muda-muda neuh, bèk peusakét até mak neuh. Bèk puwoe até ayah neuh. Neuk na kadeungoe neuk. Bèk kapuwoe até ayah. Sikureueng buleuen 10 uroe geubakah lam kandungan. Kon lam ija krông neuk, lam pruet neuk. Neuk, neuk nyang muda-muda di luwa bèk sakét-sakét até mak. Gunci syurga gata bak